では皆さん、これを1秒で言えますか？アイロンthese clothes だと1秒では無理です。ネイティブならこう言っていました。Aren't these clothes? スピーディーに言ってるわけじゃないんだけど、早いですよね。で、1秒で言えるようにワンサウンドで練習しましょう。アイロンがけするとかアイロンをかけるは iron these clothes って言いますね。iron these clothes で、ジャムするところが iron these なんか言って。iron these clothes 足して iron these clothes で出だしをやるねって言ってるんで I'll これからするから I'll iron these clothes I'll iron these clothes I'll iron these clothes っていう感じになりますね。So 出だしを変えていきましょう。Let me つけたら Let me iron these clothes でアイロンがけさせてって意味になるし Can you だったらお願いしてることになるね。Can you iron these clothes って言ったら服こちらちょっとアイロンがけしといてくれるみたいな。で Did you はやったって聞いてるんで Did you iron these clothes はアイロンがけしてくれたって意味になります。では練習していきましょう。So 出だしを3回動作ブロックを2回言ってみましょう。Okay? Ready? I'll iron these clothes iron these clothes I'll iron these clothes Let me だったら Let me iron these clothes Let me iron these clothes Can you だったら Can you iron these clothes Okay? Can you iron these clothes Did you だったら Did you iron these clothes Okay? Did you iron these clothes ということで I'll iron these clothes Let me iron these clothes Can you iron these clothes? Did you iron these clothes? もう一回聞いてみてみんな。いくよ Ready? I'll iron these clothes Let me iron these clothes Can you iron these clothes? Did you iron these clothes? どう聞こえたかな？英語のリスニングもスピーキングもシュッと聞こえるようになったり喋れるようになったりしますんで Very good では次の動作ブロックに移りましょう。